La couleuvre rampa haut dans les montagnes et s'y coucha dans une gorge humide, recroquevillée en boule, regardant la mer. Le soleil brillait haut dans le ciel, les montagnes lui soufflaient la chaleur, et les vagues battaient les rochers en contrebas. Et le long de la gorge, dans l'obscurité et les embruns, le ruisseau se précipita vers la mer, faisant trembler les rochers. Tout d'écume blanche, grise et puissante, il fendit la montagne et tomba dans la mer en hurlant de colère. Soudain, un faucon, la poitrine brisée, les plumes ensanglantées, tomba du ciel dans la gorge où le serpent était recroquevillé. Avec un cri bref, il tomba au sol et de rage impuissante, se frappa la poitrine contre la pierre dure. Le serpent prit peur, s'éloigna rapidement en rampant, mais réalisa bientôt qu'il ne lui restait que 2 ou 3 minutes à vivre. Il se rapprocha de l'oiseau brisé et siffla droit dans ses yeux. « Quoi, tu es en train de mourir ?»« Oui, je meurs », répondit le faucon en prenant une grande inspiration. « J'ai bien vécu, je connais le bonheur, je me suis battu courageusement. J'ai vu le ciel, tu ne le verras pas d'aussi près. Oh, pauvre créature !» Et le ciel, un endroit vide, comment puis-je ramper là-bas? C'est merveilleux pour moi ici, chaud et humide. Alors le serpent répondit à l'oiseau libre et rit intérieurement de ses absurdités. Et il pensa, voler ou ramper, la fin est connue. Tout le monde sera enterré, tout sera réduit en poussière. Mais le brave faucon se redressa soudain, se redressa légèrement et regarda autour de lui dans la gorge. L'eau ruisselait à travers la pierre grise et l'air dans la gorge sombre était étouffant et sentait la pourriture. Et le faucon s'écria, saisi de désir et de douleur, rassemblant toutes ses forces. Oh, si seulement je pouvais m'élever dans le ciel une seule fois, je serrais l'ennemi contre mes blessures à la poitrine et il s'étoufferait avec mon sang. Oh, la joie du combat! Et le serpent pensa, ça doit être vraiment agréable de vivre dans le ciel, puisqu'il gémit ainsi. Et il suggéra à l'oiseau libre, et toi, avance jusqu'au bord du ravin et jette-toi en bas. Peut-être que tes ailes te soulèveront et que tu vivras un peu plus longtemps dans ton élément. Et le faucon trembla et criant fièrement, se dirigea vers la falaise, faisant glisser ses griffes sur la pierre visqueuse. Et il s'approcha, déploya ses ailes, soupira de toutes ses forces, lança des éclairs et roula au sol. Et lui-même, tel une pierre, glissant le long des rochers, tomba rapidement, brisant ses ailes et perdant ses plumes. Une vague du ruisseau l'emporta et, lavant son sang, le revêtit d'écume et l'emporta vers la mer. Et les vagues de la mer, avec un grondement lugubre, battirent la pierre. Et le cadavre de l'oiseau disparut dans l'espace marin. Gisant dans le ravin, il pensait depuis longtemps à la mort de l'oiseau, à sa passion pour le ciel. Puis il regarda